Chomuriga sorobotire nirogo ichania neribuno mugako yo mobwate myaka 50 ebere kurwa chinsemo chiri chiageterere iyo gotoka sensemo ya Kiumbu asebunge ya Nyaribari chache meye kaunti ya Kisii nigo mobero yo tokege sima ime ga kwete asiritu kolia rero roboti uru asenchira iyo bwikiranu wangu nyigase Omoichano nigo bwata inse imeye kenyoro kiageterere location ya Kiumbu Nyaribari chache Maiga yo mugako yomo aseletaria Zakari Umbuna we myaka 52 gotoka gasire cyo bugima bugaye ime yegesima Wera wabagito kurara gateka yaya turi kurara buri rubu ndo raro bubundi ganda kararo bubundi ara ginkoboka yani ringi kutaboka chitororende nganyisa kinde chitore cya mubwata mono dihango murekere esimi kuchikumurika nanyora tayiyo no oburange tubuka boro nabo kalende ngatiga mudamuri gweta ibisona gayiga sakinda sate nine gochikumuri gali byombora kana muri gali biri aburire naenda gochecho sena hate nine tayiyo naenda guturabana gitambukingo guturabana nanyore cyanga kiri insalia nuko boringa harusi ogenda rero busa kwanyora gakwenda n'cyanga twamanyora nando twamwirani gochiguturabana tugo enalyo mwana mocho kora gochikurigere ryo batayayo muntu nare maige simenyi tuwasa gukura iyo tata yane nigo egotebekana buna nyagosira nigeru tutege simaime obotuko bogokira rero korengana no munginoye omugako ywe nigabwate oborwere bwobongo na nenaro yaye yogosoka atari goteba sagochia korinde nigo bakumurigia na kumuirania gochianka kuruhara konyana rwarite tatigarende nengora tamatamari tuaje tuamurigi tuamanyora kala tuamurigi tuamanyorire koenekia egekorekyo omugambio motreneri we location eyo ya Kiumbu James Momanyi bono mambianga chisa 10 yona kirwesimi amono yomuwe kenyoro mondo nyumba 10 natebwa buna umugako korukwa na Zakaria Umbuna maroro tumumanyeta ko kumachuma buna werutire gesima nigabaganirie abana inchi gotumeka serikali ya county asekerengo kimebasokano yani disaster management chinga kicheme basokana bunejwe ryo korenda amagima y'abantu bande ono obosemi nkorwo cyasa abantu baito akaru monte rutire gesima tito babango toise komnyoka buna niko murustore na buranyora abantu bagukwa bange akaru monta agure gesima tigatobera torangiria abantu ba disaster management bakore gasi yabo kera nonye no lyo rusia omugako yoime iyembe yamachiko mwerera nara negasi enkongo igongo kurira abantu baito na omuntu kagure gesima gososo ire gesima na dali gesima gyoka gose no muntu gose na amache egucha gose etangi onyo muntu ike goso amache ime oko bakwayo kurogoke tiga abantu baberare turangiri abantu bari ba disaster management bakonye kurusha omuntu iyo ikegera amache na bakwira omuntu ndachi kumnyoka na yarairu igo tiga tuerende omubero yunyagosira ningoirwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital wetera okubwaterana kwa abobisa ba disaster management be county ya Kisii n'abanyanyimbo korwa segeta seni gia Kiumbu kuripoti ligeta seni Kendizi TV korwa sekenyoro kiageterere location ya Kiumbu ebunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii elietalia Nedipon Asanya